Darlleniad o'r Efengyl Marc, Pennod 4, adnodau 35 i 41. Yn hwyr y pynhawn hwnnw, a hitha'n dechrau nosi, dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, gadewch i ni groesi i ochr draw'r llyn. Felly, dyma nhw'n gadael y dyrfa a mynd gyda'r Iesu yn y cwch yr oedd wedi bod yn eistedd yno. Aeth cychod eraill gyda nhw hefyd. Yn sydyn, cododd storm ofnadwy. Roedd y tonnau mor wyll nes bod y dŵr yn dod i mewn i'r cwch a roedd mewn peryg o suddo. Ond roedd Iesu'n cysgu'n drwm drwy'r gwbl a'r glustog yn y starn y gwch. Dyma'r ddisgyblion mewn panig yn ei ddeffro. Arthro, wyt ti ddim yn poeni ein bod ni'n mynd i foddi? Cododd Iesu a cheryddu'r gwynt a dweud wrth y tonnau, distaw, byddwch lonydd. Ac yn sydyn stopiodd y gwynt chwthu a roedd pobman yn hollol dawel. Yna meddai wrth ei ddisgyblion, pam ydych chi mor ofnus? Ydych chi dal ddim yn credu? Roedden nhw wedi syfrydanu yn llwyr. Pwy di hwn, meddan nhw? Mae hyd yn oed y gwynt a'r tonnau yn uthyddhau iddo.